Bore da, croeso cynnes i chi yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweld mae Emyr yn arwen ni yn yr Oedfa'r Bore yma, a ni'n dymuno byddwn ni'n ymwybodol bod Duw yn agos ato ni wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen i cyfarfod hyn o hefyd, ond bore yma ar ôl yr Oedfa, cofiwch mi o'n ni am baned yn yr ystafell yn y cefn, ac yna fe fydd na nes mlaen cwrdd aelodau byr bore yma fan hyn, ac yna bydd yn ysgol Sul yn dilyn hynny i'r plant a'r oedolion am gwarter i 12, i tua cwarter i 12. Cofiwch am cyfarfod yr wythnos, cyn bod nhw ar y sgrin, mae cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn, neu ar-lein. Wedyn mae Wyn yn trafod emynau ar Zoom ar nos Iau, ac yna mae clybiau'r plant ar ddigwener fel arfer. Sy'n nesaf, rhagrybydd i chi, yn y nos mae ras 5 km o gwmpas ardal yr Eglwys Newydd, ac felly fi'n credu bod yn iawn, mae 7 o'r gloch yn dechrau, dylen ni fod erbyn hynny, ond o ran parcio, byddwch yn ofalus, felly byddai'n well parcio lawr wrth ardal y comin, wrth i chi ddod lan at yr Eglwys Newydd, a falle mwy agos at di Emyr a Catrin, fe bod digon o lefydd a hewlydd ar agor fyna i chi allu adael yr Eglwys Newydd ar ddiwedd yr Oedfa. Mae yna hewlydd ar gau o gwmpas yr ardal. Sy'n nesaf, os dwi'n mynd, fydd Gwydion yn arwen yn y bore, a bydd Emyr yn arwen yr Oedfa yn y nos. Dyna'r cofiadau, gadewch i ni droi a Duw mewn gweddi. Adlwydd Dduw, ni yn dod ato ti yn credu bod ti yn Dduw sydd yn siarad gyda ni, ac yn gofyn felly yn dy ras di, yn ddadaioni di a wneud i siarad gyda ni y bore yma. Wneud i ddefnyddio gwasanaeth cyfan mwyn dysgu ni amdano ti dy hun, am dy wirionedd di, ac adlwydd i'n gweddio, ni di yn arbennig wrth i Emyr esbonio dy air di ni. Byddwn ni'n ymwybodol bod ni ddim yn unig yn clywed beth sydd gyda fe i ddweud, ond yn clywed beth sydd gyda ti i ddweud. Ni'n gweddio byddai'r ysbryd lan ar waith yn ein calonnau ni, yn pwyntio ni tuag at yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n gweddio byddai ti'n helpu ni wrando i symud pob peth arall sydd ar y meddyliau ni, i'r neilltu, fel bod ni yn hoelio yn llyged ni arna ti, bod ti yn rhoi y gras i ni i ymateb yn gywir i thair di, a bod ni yn bobl felly sy'n dyfoliannu di a daddoli di. A ni'n gweddio byddai'n oddoliad ni y bore yma yn gymwys ger dy fron di, arglwydd bendithia i ni gofyn, a gogonedda enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Rodri. Nawn ni addoli dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 3 yn yr atodiad. Bendigedig fyddor Iesu, yr hwn sydd yn ein caru, ein galw o'r byd. Ni'n mynd i glywed lot bore yma ambyti y gair galw, ac ni'n canu fan hyn bod Iesu wedi'n galw ni o'r byd, yn prynu ni, ac yn ei waed ein golchi yn eiddo iddo'i hun. Haleluia, mawl i'w enw. Nawn ni sefyll i ganu mawd yn gilydd. Alleluia.
Bore yma, ni'n mynd i fod yn dechrau ar gyfres newydd o bregethau yn edrych ar lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Mae'n llythyr reit hir. Os dew a'i mynd, byddwn ni yn y llythyr yma am spel fach yn gweithio'n ffordd ni drwyddi. Ond o'n i'n meddwl, mae falle y lle i ddechrau, peth cyntaf ddylswn ni'n wneud yw clywed ychydig o hanes y sut nath yr eglwys yng Nghorinth gael ei sefydlu trwy bregethu'r apostol Paul. Felly ni'n mynd i ddarllen gyntaf o lyfr yr Actau. Actau pennod 18. Ac fi'n mynd i ddarllen ddwy ran o'r bennod yma. I ni gael blas o be ddigwyddodd. Felly, Actau 18, dechrau yn yr adnod gyntaf. Wedi hynny, fe ymadawodd Paul ag Athen, a dod i Gorinth. A daeth o hyd i iddew o'r enw Aquila, brodor o Pontus. Gŵr oedd newydd ddod o'r Eidal gyda'i wraig Priscilla, o achos gorchymyn Claudius i'r holl iddewon ymadael ar Hufain. Aeth atynt ac am ei fod o'r un grefft arhosodd gyda hwy a gweithio. Gwneithurwyr pebyll oeddent wrth ei crefft. Byddai'n ymresymu yn y synagog bob saboth, a cheisio argyhoeddi Iddewon a Groegiaid. Pan ddaeth Silas a Timotheus i lawr o Facedonia, dechreuodd Paul ymroi yn llwyr i bregethu'r gair, gan dystiolaethu wrth yr Iddewon mae Iesu oedd y Meseia. Ond roeddent hwy yn dal liw wrth wynebu a'i ddifenwi. A felly fe ysgydodd ei ddillad a dweud wrthynt, ar eich pen chwi bwch gwaed. Nid oes bai arna fi o hyn allan mi af at y cenhedloedd. Symudodd oddi yno ac aeth i dyn o'r enw Titius Justus, un oedd yn addoli Duw. Roedd ei di y drws nesaf i'r synagog. Credodd Crispus, arweinydd y synagog yn yr arglwydd ynghyd a'i holl deulu. Ac wrth glywed, credodd llawer o'r Corinthiaid a chael ei bedyddio. Dywedodd yr arglwydd wrth Paul un noson trwy weledigaeth, paid ag ofni, ond dal ati i lefaru a phaid a thewi, oherwydd rwy fi gyda thi. Ac ni fydd i neb ymosod arna ti i wneud niwed i ti, o blegyn mae gennyf lawer o bobl yn y ddinas hon. Ac fe arosodd flwyddyn a 6 mis gan ddysgu gair Duw yn ei plith. Ac yna fi'n mynd i neidio ymlaen i adnod 24. Mae Paul di gadael Corinth erbyn hyn. A ni'n clywed rhywbeth arall ddigwyddodd yno. Daeth rhyw iddew o'r enw Apollos i Ephesus. Brodor o Alexandria doedd a gŵr hiawdl, cadarn yn yr ysgrythyrau. Roedd hwn wedi ei addysgu yn ffordd yr arglwydd, ac yn frwd ei ysbryd roedd yn llefaru ac yn dysgu'n fanwl o ffeithiau am Iesu, mai am fedydd Ioan yn unig y gwyddau. Dechreuodd hefyd lefaru yn hi yn y synagog, a phan glywodd Priscilla ac Aquila ef, cymerasant ef atynt, ac esbonio iddo ffordd Duw yn fanylach. A chan ei fod yn dymuno mynd drosodd i Achaia, cefnogodd y crydynwyrydd, ac ysgrifennu at y disgyblion ar iddynt ei groesawu. Ac wedi iddo gyrraedd, bu'n gynhorthwy mawr i'r rhai oedd trwy ras wedi credu. Oherwydd roedd yn mynd ati yn egniol i wrthbrofi dadleuon yr Iddewon.
Gan ddangos ar goed trwy'r ysgrythurau mae Iesu oedd y Meseia. Cael blas fyna o'r ffordd mae Paul yn dod a trwy ei weinidogaeth mae'r eglwys yma'n cael ei ffurfio yng Nghorinth. Ac yn nes ymlaen mae Apollos yn mynd yno a mae yn cael dylanwad hefyd ar yr eglwys. Mae eisiau chi falle cadw'r pethau yma meddwl wrth i ni weithio'n ffordd trwy 1 Corinthiaid. Nawr, ni'n mynd i gael stori i'r plant. Catrin mynd i roi gair i'r plant. Felly, mae Emyr newydd sôn bod ni'n mynd i wneud cyfres yn llyfr cyntaf Corinthiaid. Ac mae gen i fi cwbl o gwestiynau i chi, os ni'n gallu cael y darlleniad i fyny. Nawr, yn y Beibl mae gen i ni sawl llyfr gwahanol, a mae gen i ni sawl math o ysgrifennu gwahanol. Okay? So mae gen i ni weithiau stori, neu weithiau mae gen i ni barddoniaeth. Chi'n gwybod pa fath o lyfr ydy'r un dyn ni'n mynd i, pa fath o ysgrifennu ydy 1 Corinthiaid? Os rhywun yn gwybod. Ydy jyst yn stori, neu ydy'n farddoniaeth, neu ydy'n rhywbeth gwahanol? Gwahanol? O geith oedolyn helpu fi, os chi eisiau? Brochan, beth ti'n meddwl? Llythyr, da iawn ti. Llythyr yw cyntaf Corinthiaid. Llythyr. Nawr, dwi eisiau chi, os chi'n gallu darllen, edrych yn ofalus ar y geiriau, falle jyst rai ar y top fan hyn, a dwi eisiau chi weld llythyr, pwy sydd wedi ysgrifennu y llythyr yma. So rwy'n gallu gweld pwy sydd wedi ysgrifennu y llythyr yma. Ania? Paul, da iawn ti. Paul sydd wedi ysgrifennu y llythyr yma. Nawr, pwy sy'n gwybod rhywbeth am Paul? Pwy yw Paul? Ydych chi'n gwybod rhywbeth am Paul? Eto. Chi wedi clywed stori amdan Paul y blaen? Rhywun arall? Na, oce, oedolion yn gallu helpu fi allan. Be chi'n gwybod am Paul? Neu clewyd plant os de, oedd Paul arfer cael ei alw am rhywbeth arall. Chi'n gwybod beth oedd Paul arfer cael ei alw? Dyfan? Ie, ti'n iawn. Oedd arfer ddim hoffi Cristnogion, oedd o'n gas iawn at Cristnogion, a'i enw fe arfer bod oedd Saul. A nath Iesu, ar ôl Iesu farw, ac ar ôl Iesu atgyfodi a mynd i'r nefoedd, dyma Iesu'n dod nôl i siarad gyda Paul. Saul ar pryd, a dyma fe'n dweud wrth Paul i ddilyn fe, a nath Paul ddilyn fe, a nath Paul fynd ati a pregethu i lot o bobl am Iesu Grist. Nawr, so mae'r llythyr yma gen Paul, i bwy mae Paul yn ysgrifennu eto. So, gweld os chi'n gallu edrych, neu os oes gennych chi Beibl, edrych yn y Beibl, i pwy mae Paul yn ysgrifennu'r llythyr yma i. Dyfan? Y Corinthiaid, da iawn. So, ni'n mynd i feddwl sy'n bach am pa fath o le oedd Corinth, pwy oedd y Corinthiaid. So, mae'n y fideo bach am ni ddod nawr, ac mae'r fideo yma yn dangos mae rhywun wedi bod yn glyfar iawn ar y cyfrifiadur a wedi trio creu sut oedd Corinth arfer edrych fel. So mae yn ddinas mawr iawn. So ydych chi'n gweld nawr. Ydych chi'n gallu gweld yn dda iawn. Chi'n gweld mae yna wal yn mynd reit rownd o fe a mae o'n fawr iawn a mae o'n ddinas sydd yn agos at y dŵr. Ac amser yna oedd cychod yn dod mewn i'r ddinas yn bwysig iawn. Oedd e'n dynes cyfoethog, drychwch faint o bobl oedd yna, dynes mawr iawn, lot o adeiladau mawr. Oedd o'n un cyfoethog iawn. A chi'n gwybod beth, oedd y pobl yn Corinth, peth pwysig iddyn nhw oedd bod yn boblogaidd, bod yn gyfoethog, gwneud be bynnag oedden nhw eisiau, bod gwneud yn siŵr bod nhw'n cael beth oedden nhw eisiau a ddim poeni am pobl eraill. Ac oedd hynna yn creu y ddinas yma i fod yn un eitha tywyll, eitha drwg, lot o bethau gwael yn digwydd yna. Ond oedd Paul, so os ni'n gallu mynd i'r
sleid nesaf. So mae gennym ni Paul fan hyn yn ysgrifennu llythyr i'r Corinthiaid. Okay? Ac oedd Paul yn ysgrifennu'r llythyr, achos oedd e wedi bod i Corinth o blaen, oedd e wedi cwrdd yr holl bobl yn Corinth, ac oedd e wedi siarad yn Iesu Grist, ac oedd nhw wedi credu yn Iesu, a wedi dechrau gwneud eglwys. So oedd nhw wedi dod at ei gilydd a gwneud eglwys. A wedyn, dyma Paul yn mynd ymlaen i rywle arall, i pregethu eto. A dyma fo'n dechrau clywed stories am y pobl yn Corinth. Oedd nhw wedi dechrau mynd nôl i wneud y pethau drwg oedd nhw arfer wneud. Y Cristnogion nawr, oedd nhw wedi mynd nôl i wneud rai o'r pethau drwg oedd nhw arfer wneud. Felly oedd Paul eisiau ysgrifennu llythyr atyn nhw i ddweud, edrych, mae eisiau chi beidio anghofio am Iesu Grist. Mae eisiau atgoffa nhw am Iesu, so dyna beth ni'n mynd i fod yn clywed yn y llythyr yma. A dwi eisiau chi feddwl nawr, pam bod llythyr at y Corinthiaid gan Paul, blynyddoedd maith yn ôl, yn berthnasol i ni? Sut bod hwnna? Pam bod ni angen darllen e? Dwi ddim yn swnio, fydda ddim yn llythyr i ni, ydy e? Ond chi'n gwybod beth? Yn y Beibl, mae pob darn yn y Beibl, Duw yn siarad gyda ni yw'r Beibl. A fi eisiau chi gofyn nawr, bod dydyn ni ddim yn Gorinthiaid, ond rydyn ni'n byw mewn dinas, fel oedd pobl yn byw yn Corinth, ac rydyn ni yn bobl sydd yn ei pethau drwg, a ni angen cael yn atgoffa am Iesu. Felly mae yn berthnasol iawn i ni, a dyna pam ydyn ni'n mynd i ddechrau edrych ar cyntaf Corinthiaid. Nawr, yn y bregeth heddiw yma, gallwch mynd i sleid nesaf, so mae Emyr wedi sôn bod yn mynd i fod yn siarad am galwad. Okay? Mae'n mynd i sôn am 4 math o alwad, a be fi eisiau chi trio wneud yw trio gwrando beth yw'r 4 math o alwad yna, ysgrifennu nhw lawr, a mae yna adnod fanna hefyd os chi eisiau trio dysgu i ysgrifennu lawr yr adnod hefyd. Okay? Diolch yn fawr. Diolch Cas. Ni'n mynd i ganu nesaf. Rhif 288 yn y llyfr yma. Siwr os chi'n meddwl am emyn sy'n sôn am alw. Dyma yr emyn sy'n dod i'r meddwl yn dyfa. Mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi. I ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu.
moment dwi'n mynd i ddarllen o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, un gair pellach o gyd-destun. Rhywbeth fydd ddarllen helpu ni i ddeall y pethau ma'n well. Fi'n siŵr bod lot o'ch chi'n gwybod, neu mwyafrif yn gwybod yn y Beibl, mae dyn ni ddau lythyr. Lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, ail lythyr Paul at y Corinthiaid. Dyna ni'n galw nhw. A'r beth sy'n cymlethu pethau yw y tebyg yw oedd Paul wedi ysgrifennu 4 llythyr. Ac y llythyron sydd gyda ni yw yr ail a'r 4. Okay? So, jyst i trial cael rhyw fath o timeline, rhyw syniad o beth ddigwyddodd, neu di clywed oedd Paul di mynd i Gorydd. Mae yna bobl yn ymateb i'r neges, mae Paul yna am ryw flwyddyn a hanner, a mae yna eglwys yn cael ei ffurfio. Yna, mae Paul yn gadael Corinth am gyfnod, a ar ôl gadael, mae'n ysgrifennu llythyr at y Corinthiaid. Ac mae'r llythyr yna wedi cael ei cholli. Ni ddim yn gwybod yn union beth oedd ynddi, ni'n gorfod dyfalu beth oedd yn y llythyr cyntaf o beth mae Paul yn ysgrifennu nes ymlaen. Nawr, dyma Paul yn clywed, fel oedd Catrin yn dweud fyna, clywed am bethau oedd yn digwydd yn yr eglwys yng Nghorinth, pethau trist oedd yn mynd mlaen yna. Mae'r eglwys yng Nghorinth yn ysgrifennu llythyr at Paul yn gofyn rhoi cwestiynau iddo fe am pethau oedd yn y llythyr na thi anfon, a felly dyma fe'n ysgrifennu ail lythyr atyn nhw, a dyna ni'n galw 1 Corinthiaid. Okay? Wedyn, jyst i chi wybod beth ddigwyddodd wedyn, fwy na thebyg, dyma Paul yn ymweld â'r eglwys. Yna mae'n mynd eto, ac mae'n clywed fwy o hanesion trist amdano nhw. Mae'n ysgrifennu llythyr arall, llythyr effa llym atyn nhw, yn ei dwrdio nhw. A'r eto, mae'r trydydd llythyr yna wedi mynd ar goll. Ni ddim yn gwybod yn union beth sydd ynddi, ond mae Paul yn cyfeirio ato fe yn nes ymlaen yn yr 4 llythyr, sef fe ni'n galw ail Corinthiaid. A'r llythyr yna llawer fwy calonogol. Fel petai erbyn hynny bod y Corinthiaid wedi dechrau ymateb yn gywir i air Duw. Okay, reit, mae'n hen bryd i ni ddarllen gyda'n gilydd. Dyma air Duw. Llythyr cyntaf, neu, yr ail llythyr, penod 1. A ni'n mynd i ddarllen adnodau 1 i 9 gyda'n gilydd. Paul, apostol Crist Iesu, trwy alwad a thrwy ewyllus Duw, a'r brawd Sosthenes, at eglwys Dduw sydd yng Nghorinth, at y rai a sancteiddiwyd yn Crist Iesu, ac sydd trwy alwad Duw yn saint, ynghyd â phawb ym mhob man sydd yn galw ar enw ein harglwydd Iesu Grist. Ei harglwydd hwy a minnau. Gras a thangnefedd i chwi oddi wrth Dduw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Yr wyf yn diolch i'n Duw bob amser amdano chwi, ar gyfrif y gras dwyfol a roddwyd i chwi yn Crist Iesu, am eich cyfoethogi ynddo ef ym mhob peth, ym mhob ymadrodd a phob gwybodaeth, fel bod y dystiolaeth am Grist wedi ei chadarnhau yn eich plith. Oherwydd hyn, nid ydych yn ddiffygiol mewn unrhyw ddawn wrth i chwi ddisgwyl am ddatguddiad ein harglwydd Iesu Grist. Bydd ef yn eich cadw yn gadarn hyd y diwedd, fel na bydd cyhuddiad yn eich erbyn yn nidd ein harglwydd Iesu Grist. Mae Duw yn ffyddlon, a thrwyddo ef eich galwyd chwi i gymdeithas ei fab ef,
Iesu Grist, ein harglwydd ni. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Yna ni weddiod yn gilydd, yna ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Dduw, i ni di treulio tipyn o amser y bore yma yn clywed ac yn meddwl am ddigwyddiadau yn hanes yr eglwys, yn meddwl am Paul a'i waith a'r mynd a dod yma o Gorinth ac yna Apollos yn mynd ac yn pregethu yno hefyd a arglwydd falle bod y pethau yma i gyd yn ein drysu ni chydig, bod yna ormod o bethau i drial i cofio mewn un go. Ond Dad, ni'n diolch i ti trwy yr hyn ddigwyddodd yng Nghorynth, trwy weinidogaeth yr apostol Paul yno a y llythyrau mynd nôl ymlaen, ni'n diolch bod gennym ni yr ysgrifau sanctaidd yma. Mae gennym ni yr ysgrythyr yma, mae gennym ni yr llythyr yma sydd wedi ei chadw gan dy eglwys, a'i drysori gan dy bobl a'r gair yma sydd wedi cael ei hadnabod fel ysgrythyr, fel dy air di. A ni yn diolch bod y neges yma i'r eglwys yng Nghorynth y neges hefyd i dy bobl ym mhob man, y neges i ni y bore yma. Arglwydd, mae gen ti rhywbeth i'w ddweud wrthyn ni. Ni'n diolch am hyn. Ni'n cyffesu arglwydd falle bod yna rannau o'r llythyron yma sydd yn anodd i ni ei deall a pethau bydd rhaid i ni falle pyslo'n allan. Ond arglwydd, ni'n diolch i ti bod yr ysbryd glân, yr ysbryd naeth weithio yn nghalonau'r Corinthiaid, yr ysbryd naeth ysbrydoli Paul wrth iddo fe ysgrifennu'r geiriau hyn, yr ysbryd hwnnw naeth gyfodi'r arglwydd Iesu Grist o'r meirw, mae'r un ysbryd ar waith yno ni yn awr. Ni'n diolch i ti am hyn. A ni'n gofyn, bore yma arglwydd, ond yn yr wythnosau a'r misoedd sy'n dod, arna ti i ddod ac i weithio yn ein calonau ni, agor ein llygaid ni a'n clustiau ni, i weld ac i glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Ac arglwydd, a wneud i o leio ein meddyliau ni. Ro goleini mwyn i ni allu deall ac ymateb yn gywir i'r hyn sydd gen ti i'w ddweud. Dad, i ni'n siŵr bod llawer ohono ni'n gwybod oedd yr eglwys yng Nghorynth yn mes arglwydd. Oedd hi yn wir eglwys, oedd gen ti dy bobl yno, ond arglwydd mewn llawer o ffyrdd oedd y sefyllfa di mynd ar chwâl. Ac Dad, ni'n gwybod wrth edrych ar ein byd ni. Ni'n gweld, bod gen ti dy bobl. Ac eto arglwydd, mewn llawer o ffyrdd i ni falle wedi llwydro neu wedi colli ffordd rhywsut. Falle bod yna rhyw syniadau anghywir yn llithro i fewn. Yn sicr arglwydd, mae dylanwad y byd yn gryf arno ni. Ac arglwydd, beth i ni angen? I ni angen dod nôl at y ti. Dod nôl at y air di. I ni angen cael ein uno fel dy bobl yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, dyna yw ein gweddi ni nawr, arglwydd, y bydde di trwy'r gair yma yn ein annog ni, ond hefyd yn ein cywiro ni ac yn gwneud ni'n fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Dad, y bore yma, wrth ni feddwl am y gair yna, galw neu galwad. Dad, ni'n gwthio bydd hyn yn dod yn rhan o'n profiad ni gyd.
wrth i Paul ysgrifennu at y Corinthiaid yn disgrifio beth yw hi i ddod yn Gristion, ni'n gweddio y byddwn ni yn gallu dweud amdano ni'n hunan ie, dyna sydd wedi digwydd i fi. O Arglwydd, dim ond ti all wneud hyn. Dim ond ti sydd yn abl i achub, a ni'n gofyn felly arno ti i fod ar waith yna. O Arglwydd yn Duw, ni'n dod at y ti. A ni da angen di, Arglwydd. I ni, fel petai mewn tir sych. Ac Arglwydd, i ni'n sychedig. I ni da angen di yn fwy na dŵr. Ni da angen di yn fwy na dim byd arall. O Arglwydd, ysgweli di fod yn dda, ni di roi i ni ohono ti dy hun yn awr trwy dy air sanctaidd di. Dad, ti'n ein adnabod ni a yn gwybod yn iawn beth yw ein sefyllfa, beth yw'n hangen ni. Dad, awn ei di ddod ac yn dawel fach nawr Arglwydd. Ie, siarad a phob un ohono ni. Dad, clywyn gweddi. Yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o Rhymawr 2. Rhif 9 yn Rhymawr 2. Jystewch. Gans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un gerllaw. Mae'r bennill Holland dweud hyn, jystewch, gans mae nerth ar Arglwydd Ior yn symud yn ein plith. Daw i'n iachau yn awr gweinyddau ras fel glith. Fe glyw ein hegwan lef, pan i ni'n galw ar yr Arglwydd, mae yn gwrando. Trwy ffydd, derbyniwch ef. Jystewch, gans mae nerth yr Arglwydd Ior yn symud yn ein plith. Yn ei sefyll i ganu. The sanctaidd
mae rai o'n chi'n holi'ch hunan. Pam treulio amser, wythnosau, misoedd yn edrych ar lythyr cyntaf, lythyr Paul, at y Corinthiaid, llythyr gafodd ei ysgrifennu miloedd o blynyddoedd yn ôl, a gan y dyn yma, Paul, at eglwys mewn rhan o'r byd, mae lot o'n eisiau ddim wedi bod iddo fe. Pam? Pa werth sydd iddo fe? Wel, mae yna werth cyffredinol, wrth gwrs. Mae pob rhan o'r ysgrythyr yn werthfawr i ni, a mae Paul, wrth ysgrifennu at y Corinthiaid, mae'n dweud yn adnod 2, mae'n cymharu nhw ac yn dweud ynghyd â phawb ym mhob man. Hynny yw, mae'n rhywbeth yn debyg rhwng y Corinthiaid yma a phob Cristion arall, sef bod nhw'n bobl i Dduw. A felly'n gyffredinol, gallwn ni ddweud, mae hwn yn lythyr i eglwys, ac fod y sefyllfaoedd sydd wedi codi yn yr eglwys yn wahanol o dynw cryfderau a gwendidau falle gwahanol i ni, mae yna egwyddorion yma, mae yna wirioneddau yma i ni yn gallu dysgu ohonyn nhw. Ond y gweud y gwir, falle oedd Corinth ddim mor wahanol a hynny i Gaerdydd. Catrin yn nodi, Corinth yn le ddigon cyfoethog. Oedd e'n ddinas fawr, prysur, oedd e'n ddinas oedd yn llawn amrywiaeth, yn melting pot. Oedd e'n ddinas Groegaidd, ond oedd wedi cael ei ail-sefydlu, ail-hadeiladu gan y Rufeiniaid. Ni'n clywed hefyd yn llyfr Actau fod yna synagog yna, fod yna lot o Iddewon hefyd yn byw yna. Felly mae'n dechrau'r holl gymysgedd yma o bobloedd a ieithoedd a diwylliannau a chredoau. Oedd Corinth hefyd mewn man pwysig, oedd e ar stribed eitha tenne o dir, a felly oedd e'n cysylltu drwy bor, a felly oedd e'n le poblogaidd bydd y pobl yn stopio wrth fasnacha. Oedd e'n le strategol i'r efengil i fynd allan. Oedd e'n ddinas oedd e'n enwog am ei chyfoeth, am ei ddrygioni, yn enwog am pobl oedd eisiau gwneud ei ffordd yn y byd, ffeindio pleser, neu arian, neu enwogrwydd. Oedd le oedd yn enwog am gemau, yr Isthmian Games, yr gemau oedd yn ail mewn pwysigrwydd, dim ond i'r gemau Olympaidd. Ydy'r pethau yn swnio'n gyfarwydd i chi? Mae'n swnio lot fel Caerdydd i fi. Gymaint o bobl, gymaint o amrywiaeth o pobl yn trial gwneud ei ffordd yn y byd, yn trial plesio ei hunan, yn trial cyfoethogi ei hunan, pobl yn treulio oriau, dyddiau, yn dod at ei gilydd i wylio rygbi a phêl-droed a phob math o gemau a gweithgareddau eraill. Rwle lle mae gan Dduw ein bobl sydd yn brwydro i aros yn ffyddlon dan ymosodiadau a thentasiynau a dylanwad y byd. Dinas sydd yn ganolfan dylanwadol. Lle gall yr efengil weithio'n rymus ac estyn allan. Mae Paul yn ysgrifennu'r llythyr yma, mae yna lot o bethau ni'n mynd i weld ynddi. Ond i ddechrau, mae Paul yn dechrau gyda'r basics. Mae'n atgoffa y Corinthiaid o beth yw hi i fod yn Gristion a beth yw hi i fod yn Gristion. Ni'n gweld hynny yn y 9 adnod gyntaf yma. Wythnos yma, ni'n mynd i feddwl bach am beth yw hi i ddod yn Gristion. Os dyw ei mynd tro nesaf, nhw'n ni edrych ar yr un adnodau a meddwl beth yw hi i fod.
yn Gristion. Beth mae'n golygu i ddod yn Gristion? Ni'n mynd i feddwl am hyn dan 4 pennawd. Mae Paul, falle wnaeth chi bigo lan arno fe, yn defnyddio'r gair galw. 4 o weithiau. Sôn am 4 math o alwad. Ac os ych chi'n Gristion, byddwch chi wedi profi'r pethau hyn. Yr un cyntaf yw'r galwad i fod yn saint. Y galwad i fod yn saint. Edrychwch ar adnod 2. Mae Paul yn ysgrifennu at eglwys Dduw sydd yng Nghorynth, at y rai a sancteiddiwyd yng Nghrist Iesu, ac sydd trwy alwad Duw yn saint. Ynghyd â phawb ym mhob man sydd yn galw ar enw ein harglwydd Iesu Grist, ei harglwydd hwy a nynna. Mae'r Corinthiaid, fel pob Cristion arall, yn Gristion trwy alwad Duw. Trwy alwad Duw, rydyn ni yn saint. Rydyn ni yn sanctaidd. Rydyn ni wedi ein galw. Duw di'n galw ni allan o'r byd, ac i fewn yw eglwys Mae Duw wedi'n galw ni i droi cefn ar ein pechod ac i roi'n ffydd ni yng Nghrist, ein galw ni allan o farwolaeth ac i fywyd. Mae Duw wedi'n galw ni i fod yn wahanol i'r byd o'n cwmpas ni ac i ddod ynghyd fel eglwys. Drychwch o'ch cwmpas chi. Pwy ni yma fel eglwys, fel Cristnogion, ni'n saint, a ni'n saint am ein bod ni wedi'n galw a'n gosod ar wahân gan Dduw. Nawr, sut mae'r alwad yna'n dod? Wel, yn allanol, mae'r alwad yna'n dod trwy y gair. Mae'r Beibl yn cael ei ddarllen. Mae'r Beibl yn cael ei esbonio. Mae'r Beibl yn cael ei rannu. Ar ddydd Sul fel hyn, mae yna bobl yn codi ac yn pregethu, yn cyflwyno'r neges. Ond ddim just ar y Sul o wythnos i wythnos, o ddydd i ddydd, mae Cristnogion yn cyflwyno'r neges i eraill. Mae gair Duw yn cael ei gyflwyno ar y fengil. Mae pobl yn clywed y gwirionedd. Y gwirionedd amdanyn nhw ei hun, y gwirionedd am Dduw, y gwirionedd am Grist a'r groes. Mae Duw yn galw trwy'r pethau hyn i gyd. Ond yn ei hunan, dyw hynny ddim yn ddigon ydy e. Petai yn ddigon, yna bydda pawb yn dod i gredu. Bydda'n ngwaith i yn rwydd iawn. Na, mae yna rhywbeth arall. A rhywbeth arall yna mae Paul yn sôn amdano fe fan hyn. Mae Paul yn sôn am yr alwad mewnol. Yr alwad dirgel. Wrth i bobl clywed neges y Beibl. Wrth i bobl glywed pregethu y gair. Wrth iddyn nhw glywed neges Duw iddyn nhw, mae yna rhywbeth yn digwydd tu fewn. Mae nhw'n clywed nid jyst ar clistiau yma, ond yn clywed yn eu calon nhw. Mae'r Ysbryd Glân yn dod ac yn ailenni person. Yn rhoi, os allai roi e fel hyn, clistiau ysbrydol iddyn nhw i ddal gafel ar yr hyn sy'n cael ei ddweud ac i weld gwirionedd y peth ac i ymateb i mewn ffydd ac edifeirwch i'r hyn sy'n cael ei ddweud. Dyma'r alwad effeithiol. Mae Duw yn galw chi i fod ni'n o'i saint a chi'n clywed hynny ac yn ymateb.
Lot o'ch chi'n gwybod fi'n cael problemau gyda'n clistiau weithiau. Mae ddim rhoi gormod o gory details. Fi'n credu bod rai yn ein plith ni yn cael yr un problem. Mae'n clistiau'n cynhyrchu gormod o gwyr. Ac weithiau mae'r coel yma'n caledu, a fi'n mynd chydig bach yn fyddar. Mae Catrin yn casau'r cyfnod yma, achos fi'n troi'r sŵl reit lan ar y teledu. Mae'n bloeddio, a mae Catrin yn siarad efo fi, a fi fel tysyn ni'n anwybyddu'r hyn mae hi'n ei ddweud. A fi ddim yn clywed e. A wedyn fi'n mynd i'r doctor, ac maen nhw'n clirio'r gleis, ac mae fe fi fel superhero. Fi'n clywed popeth. Mae'n wych. Chi'n gadael yma, wow, chi'n gallu clywed fel lindys a ddeilen draw fan hyn. Nawr, ystod byd i'n newid yn allanol, beth sydd wedi newid? Wel, fi nawr yn gallu clywed yr hyn oedd yn cael ei ddweud. Yn gallu clywed yr hyn sydd o'n cwmpas i. Dyma'r alwad sy'n cael ei sôn amdano fe fan hyn. Trwy alwad Duw. Mae'r Cristion yn saint. Ydych chi wedi clywed yr alwad yna? Ydych chi wedi clywed y llais tawel yn sibrwd yn eich calon chi? Ydych chi gyd wedi clywed yr alwad allanol? Fi'n gwybod hynna achos wedi gweld chi yma o wythnos i wythnos. Chi wedi cael eich cyflwyno gyda'r pethau yma. Chi wedi clywed nhw, ond ydych chi wedi clywed nhw? Ydych chi wedi clywed yr arglwydd yn siarad gyda chi, yn galw arnoch chi'n dweud dere. Ni wedi canu am hyn yn do. Mi glywaf dyne'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calvary. Ydych chi wedi clywed yr alwad yma? A mae hwn yn dod yn ei at ein ail alw ni. Mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi. Arglwydd dyma fi. Dyna'r ymateb yn dyfa. Dyma'r ail alw ni eisiau meddwl amdano fe bore yma. Galw ar enw yr arglwydd. Tro yma, ni sydd yn galw. Mae Duw yn galw arno ni, a nawr ni yn ymateb ac yn galw arno fe. Mae Paul yn dweud, eto adnod 2, trwy alwad Duw yn saint, ynghyd a phawb ym mhob man sydd yn galw ar enw ein harglwydd Iesu Grist. Beth sy'n digwydd pan ych chi'n clywed Duw yn galw arno chi, chi yn galw arno fe. Dyma'r ymateb naturiol, yr unig ymateb posib i alwad effeithiol Duw. Ni'n galw allan ar yr arglwydd nawr i'n hachub ni. Os chi'n gwylio ffilm neu raglen ar y teledu a mae babi bach yn cael ei geni. Diolch beth, dyn nhw ddim yn dangos i chi hynny yn y ffilm ydyn nhw. Mae'r camera yn troi edrych ar rhywbeth arall. Ond, so maen nhw'n dangos bod y babi wedi ei eni'n saff. Ar un ffordd, fwy neu lai, pob tro yw e. Mae'r sŵn yn dod. Mae'n y grio. Dyna sy'n nhw eisiau dangos i chi. Dyna chi'n aros amdano fe, yr alwad gan y plentyn yn galw allan am ei mam, am llaeth, am gysur. Dyma sy'n digwydd yn ein profiad ni hefyd. Pan mae Duw yn gweithio yn ein calon, a ni'n dod yn ymwybodol ohono fe, yn ein galw ni ato fe ei hun, ni'n galw allan arno fe mewn ffydd. Ar nos Sul, ni wedi bod yn gweithio'n ffordd trwy lyfr Genesis, yn do. Chi'n cofio nôl yn Genesis pennod 4? A ni'n clywed yn adnod 26 hwnna. Ar amser hwnnw, dechreuwyd beth? Galw ar enw'r arglwydd. Chi'n cofio hwnna? Eglwys fach yna, pobl ddiw, yn dod at ei gilydd mwyn addoli. A galw ar enw yr arglwydd.
Dyna sy'n wir am bob un o bobl yr arglwydd trwy hanes. Ni'n dod i weld ein hangen a ni'n dod i sylweddoli fod Duw eisiau ein hachub ni a wedi trefnu ffordd i'n gwared ni a ni'n sylweddoli does dim gobeith arall dyfu ond fe a felly ni'n galw arno fe. Chi'n cofio yn y ffilm Titanic? Lot o bobl yn gyffroes am y ffilm yna achos bod yna Gymro. Iwan Griffith yno fe. Chi'n cofio llinell Iwan Griffith yn y ffilm? Gan? Beth oedd e? Arbennig. Is there anybody out there? Pam yn cofio yna? Is there anybody out there? Just dychmygwch o'ch chi'n un o'r bobl yna yn y dŵr. Os dim lle i chi ar yr drws neu'r darn o bren. Chi'n crynu, chi'n rhewi. Chi'n clywed y llais yna? Is there anybody out there yn galw arnoch chi, yn cynnig a chybiau? Be chi'n mynd i wneud? Chi'n jyst mynd i aros yna'n dawel a gobeithio bod nhw'n dod atoch chi? Wel na, wrth gwrs chi'n gweud, ydw fi fan hyn. Achub fi. Dyna yw profiad y Cristion, efo dyna'ch profiad chi bore yma. Ydych chi wedi galw ar enw ein harglwydd Iesu Grist? Os i chi, ni'n dod at yr trydydd pwynt. Y tro yma, unwaith eto, Duw sydd yn galw. A mae'n ein galw ni i gymdeithas. Drychwch ar adnod 9. Mae Duw yn ffyddlon a thrwyddoedd. Ych galwyd chwi i gymdeithas ei fab ef Iesu Grist ein harglwydd ni. Da ni feddwl, gobeithio, mewn rai wythnosau, be mae'n golygu i fod yn Gristion. Da ni feddwl fwy am y pethau hyn bryd hynny, ond nawr, mae'n ddigon i ddweud, mae Duw yn galw ni i gymdeithas. Mae Duw yn galw ni i berthynas. Mae Duw yn ddiw perthynol, yn relational. Mae Duw yn ddiw cariad. Mae Duw yn ddiw tad mab ac ysbryd glân, yn ddiw sydd mewn cymdeithas a fe ei hun yn dragwyddol a mae Duw eisiau rannu hynny. Mae eisiau rannu'r gymdeithas a'r cariad yna gyda ni. A felly pan i ni yn clywed galw Duw, pan i ni yn galw arno fe mewn ffydd, mae'n ein galw ni i fewn i berthynas. Perthynas gyda fe a perthynas gyda'n gilydd. Dyna pwy ni fel eglwys, o'n i'n gofyn i chi edrych o gwmpas, ni'n saint, ni wedi'n gosod ar wahân, ond ni hefyd wedi cael ein galw i gymdeithas. Ni'n perthyn i'n gilydd. Ni yw cymdeithas Iesu Grist. Mab Duw. Ein harglwydd ni. Ni'n aml yn defnyddio'r term teulu, ond i ni, am yr eglwys. Dyna i ni, ni'n perthyn i'n gilydd. Dyma pwy i chi. Dyma yw eich hunaniaeth chi, eich identity chi na. Chi mewn perthynas gyda Mab Duw, ac yn un gyda fe, chi'n un hefyd gyda'i holl bobl ym mhob man ac ym mhob oes. Mae'n gymdeithas hyfryd. Fi'n cofio pan o'n i'n yn yr ysgol. Sa'n cofio lot fawr o'r ysgol gynradd. Un o'r pethau sydd wedi aros yn y cof yw amser egwyl, amser chwarae. Byddai'r bechgyn yn mynd allan i'r cae a byddwn ni'n meddwl, be ni eisiau chwarae heddi, ac byddwn ni'n dewis wedyn ni pêl-droed, a bydda y criw bach ohono ni efo breichiau rownd ein gilydd. O'ch chi'n neud hwn, breichiau rownd eich gilydd ar y cae, mae'n pwy sydd eisiau chwarae? Pêl-droed. Pwy sydd eisiau chwarae? Chi'n neud hwnna neu falle just neud? O be, o'n i'n cael gymaint o hwyl yn neud hwnna. Weithiau ni beth actually chwarae pêl-droed.
o amser chwarae di'n mynd erbyn i ni orffen, ond be bydd yn digwydd yw, bydden rhywun yn clywed hyn, pwy sydd eisiau chwarae, a bydden nhw'n dod draw, a bydden nhw'n linco mewn breichau hefyd, a bydden nhw'n res hir ohono ni, a ni oedd y boes oedd eisiau chwarae pêl-droed. Hyd yn oed os o'n i ddim wastad yn chwarae pêl-droed. Mae Iesu'n galw ni. At o fe ei hun yn galw ni i gymdeithas, yn galw ni i roi breichau rownd ein gilydd ac i fod gyda'n gilydd yn y gwaith yma. Mae'n galw ni i fod yn aelodau o un corff. Mae'n galw ni i gario beichu'n gilydd. Mae'n galw ni i gyd lawenhau ac i gyd drishau gyda'n gilydd. Mewn un ystyr, dyma un o'r heriau mawr o fy Corinthiad yn gwynebu, ond nhw wedi colli golwg ar hynny. Ond nhw wedi mynd nôl i feddwl mewn ffordd hynod o unigolyddol. Beth i fi eisiau? Beth sy'n bwysig i fi? Beth sy'n gwneud fi yn hapus? Beth i fi yn ffafrio? Beth sy'n mynd i fod yn dda i fy statws i, neu fy mywyd i. Rwy'n wedi anghofio yna, chi wedi cael eich galw. Galw i gymdeithas yr arglwydd Iesu Grist. Ydyn ni wedi anghofio rhywbeth o hynny? Ydyn ni o ddifri am hyn? Mae pwy i ni, fel pobl nawr, yw pobl yr arglwydd Iesu Grist ac yn perthyn i'n gilydd. Ond yna i orffen, mae yna un galwad arall. Mae'n gysylltiedig efo'r un diwetha. Mae Paul yn sôn am yr alwad i wasanaeth. Galwad i wasanaeth. Drychwch ar yr adnod gyntaf. Paul, apostol Crist Iesu, trwy alwad a thrwy ewyllus Duw. Mae'r arwydd yn ein galw ni i ei fod yn saint, a ni'n ymateb mewn ffydd yn galw arno fe. Mae'n galw ni i fod yn bobl yn perthyn i'n gilydd. Ond fel rhan o hynny, mae'n galw ni i wasanaethu. A fan hyn, mae Paul yn atgoffa'r Corinthiad o'r cychwyn bod wedi gwasanaethu ac yn gwasanaethu'r eglwys fel apostol. Nid fe sydd wedi penodi ei hun, nid fe sydd wedi awdurdodi ei hun, na mae wedi cael ei anfon gan Dduw. Mae ganddo fe neges gan Dduw. Mae wedi ei apwyntio a'i gomisiynu fel apostol trwy alwad. Oedd Duw wedi galw fe i'r rôl a'r gwaith penodol hynny. A nawn ni weld wrth fynd ymlaen, mae'n amlwg oedd yna bobl wedi bod yn trial tanseilio awdurdod Paul, a felly mae'n gweud, na, cofiwch, mae Duw wedi galw fi. A felly mae angen i chi wrando, nid achos pwy ydw i, ond achos yr un sydd wedi fy ngalw i. Yn yr un ffordd, wrth i ni ddarllen y llythyr yma, mae angen i ni wrando. Oedd Paul yn apostol ar eglwys yr arglwydd Iesu Grist. Mae ganddo fe neges awdurdodol. Mae'n y bethau anodd yn y llythyr yma. Mae'n y bethau sy'n mynd i herio ni ar lefel personol. Mae'n y bethau bydd yn sicr yn mynd yn groes i beth sy'n cael ei ddweud gan ein cymdeithas ni. Mae'n y bethau bydd falle'n gwneud ni'n anghyfforddus ar adegau. Be ni angen gofyn o hyd, wel, i bwy ni'n ymostwng? Ydyn ni'n ymostwng i fi fy hun, a sy'n fi'n teimlo? Ydyn ni'n ymostwng i be mae y byd o'n cwmpas ni'n i ddweud, neu ydyn ni'n ymostwng i Dduw? Ond y pwynt fi eisiau gwneud fan hyn yw, mae Paul yn gweld fod Duw wedi ei alw i wasanaethu mewn ffordd penodol. Mae'r un peth yn wir i chi a fi hefyd.
Os ych chi wedi dod yn Gristion, mae Duw wedi'ch galw chi, nid jyst mewn ffordd hyfryd i fod yn bobl arbennig iddo fe ac yn deulu i'n gilydd. Mae hynny gyd yn sôn mor hyfryd a lyflu. Mae wedi'n galw ni i weithio, i ymroi, i wasanaethu, i aberthu. Nid fel apostolion, ond mae Duw wedi rhoi gwaith a gwasanaeth i bob un ohono ni. Mae Duw wedi rhoi doniau i bob un ohono ni i'w harfer lles yr eglwys. Be mae'r eglwys yn galw chi wneud? Mae eisiau'r eglwys i gadarnhau galwad Duw, ond beth yw'r doniau mae wedi rhoi chi? Swn chi'n mynd i ddefnyddio yn hyn mae'r arglwydd wedi rhoi gogoniant iddo fe ac lles yr eglwys. Ond un o'r pethau ni'n mynd i weld yw mwyn i'r eglwys yma yng Nghorinth, ac mwyn ni i fod yn unedig, y ffordd mae hynny'n mynd i ddod yw wrth i ni wasanaethu yr arglwydd a gwasanaethu ein gilydd. 4 galwad. Dyma mae'n golygu i ddod yn Gristion. Os ych chi yn Gristion, os ych chi yn arddel yr enw yma, dyma sydd yn wir amdano chi. Os nag ych chi'n Gristion, dyma'r hyn sy'n cael ei gynnig i chi. Y Duw eisiau chi ddod, mae'n galw arnoch chi i ddod ac i gredu ac i alw arno fe, i ddod ac i fod yn rhan o'r gymdeithas yma o'i bobl ac i ddefnyddio'ch bywyd chi ei fwyn A chymod be, does na ddim bywyd gwell i'w gael. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganon ni, wrth i ni offen. Rhif 36 yn yr atodiad. O eglwys cod a gwisg darfogaeth di, gwrando awad Crist ein brenin. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu. Amen.
gofyn nawr i bore yma arna ti i alw arno ni ac rhoi ffydd i ni alw arno ti. Da, ni'n gofyn dros yr wythnosau am miso ti'n dod yn neud i barhau i weithio yn ein calon ni trwy y llythyr. Nawr, bydded i'r arglwydd dy bendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lywyrchu ei wyneb arnat a bod yn drygarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.